Kristu vdùng taq nvm vchvng rìe. Dèní gø zv̀n dvtot dvtan kàru mvshǿl cv́nshìlv́m wàí. Iwe ngà vbàngpá né pvttot mvyv̀ngò rvtnø ngéshì vduap mì ke. Vní lvbán dv́ngte nø pvttot mvyv̀ngò. Iwe vshøq akvt nø shø̀m lvbán í ráì tvné akvt nø yv́ng mv́n lúngà. Ne ngéshì vdu nø mvyv̀ngò ke dvtan kàru cv́nshì lùng zv̀n dvtot màwashaq mvme rvtø̀ vle bǿí. Dèní nø dvtan kàru 20 tot 7 ciq kèní 10 ciq vdùng taqò mvshǿl svng yv̀nglv́m íe. Iwe mvshǿl yalùng svng shìní mvdì dvgvp vzv̀ng dvtan kàru cv́nshì we tiq 40 lùng wa lùng taq ngàí tiqkà shøn vle ngv̀mà. Gvray mungdv̀n wa kà nø dvbùshv̀ngkà bukla taq 52 kvt vbáe shøn mvyǿngkà í we muqlàng mungdv̀n wa kà nø dvbùshv̀ngkà bukla taq 52 kvt vbáe wa shøn vle ngv̀mà. Welùng dèmè søngnøngni iwe ang mvshǿl nø muqlàng mungdv̀n Gvray mungdv̀n wa kà nø tiq lùng svng tvnuò kà íe. Gvrayí pvlàcè taq øpmò we shvngø̀mré mungdv̀n svng muqlàng mungdv̀n Gvray mungdv̀n wa nø dvbùshv̀ngkà kàru bukla taq nø tøòe yadang nø pàwálv́m muqlàng mungdv̀n Gvray mungdv̀n wa kà màbung dø langò ma. Kadø í rvtnø yakàni tvliq tvlè langò ma wa dang nø vzv̀ng vpǿnshaq íá mì wervtnà kvt tiqkvt rà nø shøn mvrà. Gvray mungdv̀n wa kà nø Marko kàru taq 14 kvt, Luka kàru taq 32 kvt, Yohan kàru taq vní kvt, Mati kàru taq vbì kvt shvngbe nø 52 kvt langòe. Vsvng tiqmaqí Gvray mungdv̀n wa kà nø dvbùshv̀ngkà bukla taq 53 kvt langòe wa shø̀ nò í we ngàí mvtí mvni dvtøp bǿngà kvt nø 53 kvt nø màvl. Shvngbe nø 52 kvt wa vbáe. Yesu koqkvm 1000 nǿng wáshì we rvtø̀ vlevm kvt nø dvtan kàru 20 tot 7 ciq kèní 10 ciq vdùng taq nø 1000 nǿng mèpvng Satan svng dù ngò yv́ng kèní tiq rvtø̀cè shvlàng lú ngò kvt nø mùnggàng shvngbe vsvng rì kaq yò mò nø rvcv́ngcèrì kaq cèlwàlv́m mvzàn lv̀ngdǿm lùng wa lùng bø̀n lùnge. Mvzàn yalùng nø Armagedon mvzàn wa nø tøòe. Armagedon mvzàn dang ceng we nø dvtan kàru 16 tot taq gø 19 tot taq gø vzv̀ng vbá mì. Iwe mvzàn yalùng nø tiq mvzàn svng wa we íe. Iwe mvshǿl yalùng svng shìní mvdì dvgvp shǿn rà we tiqkà vrá v̄le. Vsvng tiqmaqí Yesu koqkvm 1000 nǿng wáshì daq dvgvp nø vyet rì nvng gø vyv̀ngcè nvng tiqdø bøm lunge kàngkìcèrì gø dv̀ngchè cè nvng tiqdø bøm lunge. Nvngwàcè kàngkì vrv̀mcè nvng nìnà vrv̀mcè gǿt dvhǿm vl nø cv̀mré tiq gǿí shøl lú ngòe. Wemvdv̀mø nø nungcøq we cv̀mré gø bø̀zèr dùng shvnvng mvnshì nø nung vrv́lshaq cv̀mré cè ang wurí gø bø̀ shvràng shøp svng mvnuq lú ngòe. Wedø ínìgø bø̀ shvràngí cv̀mré cè svng mvrúké lú ngò. Gvyaqò we shvtè nø we màvl lùng 1000 nǿng mungdv̀n taq nø wedø í lùnge. Wakà nø weyv́ng wa dø tiqdvchá wedø í lùng svng waé wa kv́m mvleò we vsvng tiqmaq v̄le. Iwe Yalùng nø welùng svng wa we kà mø̀í mvshǿl pvrá kà íe. Wervt nø kà tvtot kà nø ang lvjø̀m vní vshø̀m tvkǿm vl we gvzá v̄le. Kàshvbúng èshø̀ nò nìnø, nàí shìgùng tiq lùng èyà ngò nìnø, Rom yv́ng kèní shìgùng nø tiq lùng wa vl ra dø yv́ngshì we ínìgø shìgùng tvp svng èdivm kvt nø welùng shìgùng dø̀mkòng lap mø nø shìgùng angcé lùng vl we yv́ngshì lúng Parasi. Kà dvtot kà nø tiqdv́ng svng tvnuò we kà ni í we vní vshø̀m dvkǿm svng ang lvjø̀m dvtuò we gø vl we shànshér kàru taq dvta nòe. Kàshvbúng nø Hoshea kàru 11 tot 1 ciq taq Israel nø vlàngré í dvgvp ngàí ang svng shùngò nø ngàcè pè svng nø Ejip múng kèní ngàí góng yv̀ngà wa kà nø nv̀mlat tvtv̀ng taq nø Israel dvcì cèrì Ejip múng vshuq wáshì yv́ng kèní Gvrayí lùò nø Gvrayí Kanan múng svng vgòngv́m yà ngà lùng svng dang shø̀ nò we kà dvtot kà í we nv̀mlat shvlē nø we wedø íe. Vrá vní shvlē wa shvlē nø Mati kàru 2 tot 15 ciq taq nø Vkàng Yesu svng tvnuò kà wedø shø̀n yà ngà. Kà dvtot kà nø yalùng tiq lùng í we vní pv̀n svng tvnuò we kà í yà ngì. Pàmà nìnø Herod koqkà mì Betlehem cv̀mré cèrì svng shvngbe shá nò dvgvp Gvrayí nø Yosep nvng Mari svng shá dvzá rò nø Ejip múng svng yelshì yà ngì. Ejip múng svng yelshì yà ngì yv́ng kèní vrá vtv́ng lúnglùng dv́ng gø ceng we kà í we Mati kàru 2 tot 15 ciq taq nø dvtan yà ngà. Yadø kà dvtot kà ang nø jø̀m nø vní vshø̀m dvkøm vl dø tiqdvchá yayv́ng Esaya kàru taq shø̀ nò we kà nø nv̀mlat dvtv̀ng nø dvbùshv̀ngkà í vsvng dvcìrì svng shvrv́m shvra daqò dang kà dvtot yà ngà kà í nø vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng taq nø Gvrayí muqlàng shvr rvgaq shvr pv́n daqò ní taq nø ngǿni dvgvp mò Edin kùrwàng lvpat í dv̀ng wa nìnà shvdaq gø vshvtke we vkeke we màvl we lvpat Gvray gvsvng í mán lú ngò lùng svng tvnuò we kà dvtot kà yayv́ng gø vní dvkøm v̄le. Akvt nø 20 tot 7 ciq kèní 8 ciq røng daq ngòe. We 1000 nǿng vlev̄m mèpvng Satan svng ró ngò yv́ng kèní shvlàng lú ngò nø rvgaq vbì gurtùng taq vl we vsvng dvcì Gog nvng Magog dvcìrì svng cèl vshvt rà lùng taq angmaq la dvkǿmshì ra dø yòmlv́m bong lùnge. Angmaq rø bø̀ng nø nvmuq dvra zishèl dø luqe wa shø̀ nòe. Yayv́ng 1000 nǿng vlev̄m mèpvng Satan svng nø tiq rvtø̀cè shvlàng lú ngò we dang nø vsvng rìí daq ngò we pǿn we màbung we gvzá v̄le. Inìgø ang mvshǿl mvdø̀ng nø Satan svng wedø shvlàng lú ngò we mvtú nø Satan nø dù ngò nìgø shø̄ nò nìgø nøt léngshì we màvl. Wekvt nø Sataní yòmò we vsvng rì gø vzv̀ng kadø nøt zaq nì dení gø nøt zaq. Wervt nø Satan svng gø Satan mèpvng cà nò vsvng rì svng gø màshvmv́ng mvdaq. Wervt nø angmaq nø dvciq lvpat svmì mungdv̀n taq dvjáò weí dvciq lvpat vle mvcøn màvl dø dvshá dvzv́r rà we wedø màwá mvdaq we dvtànlv́m dvpvt Satan svng shvlá ngò lùng íe wa nø mòngkà svra té kà vráe. Iwe ang lvjø̀m yalùng nø nøngmaqí chvk mvsháì vsvngí daq ngò we wàíe. Iwe dèdv́m lú ngò nìnø Gvray nø mvré zá pè í rvt nø Satan svng tiq rvtø̀cè shvlà ngò lùng nø Satan svng nøt léngshìlv́m rvtø̀ zíò we í ma mø̀í nìnø Satan mèpv́ng cà nò we vsvng rì kaq gø nøt vwv́ngshìlv́m rvtø̀ zíò we í ma wa nø gø dvdvmshìe. Iwe vsvng tiqmaqí nø Satan gø, Satan mèpv́ng zv̀n vsvng rì gø, Sataní yòmò vsvng rì gø nøt léngshì mvtá we í rvt nø màshvmv́ng mvdaq, zùpv̀ng svmì múng svng màdvjá mvdaq we tvtànlv́m tvpvt Satan svng nø tiq rvtø̀cè shvlà ngò lùng íe wa nø vsvng tékaq í dvda mòe. Wervt nø Dvtan kàru 20 tot 7 ciq kèní 10 ciq vdùng taqò mvshǿl nø lv̀ngdǿm Gvray nvng Satan vshvt nø Gvrayò rvcv́ng cèrì kaq svng Sataní cèl wàò we lv̀ngdǿm mvzàn tvrà dang ceng we mvshǿl íe. Wervt nø mvzàn yalùng nø Armagedon mvzàn wa nø tǿò we mvzàn í lùnge wa nø mùngkà svrarì tékaq í dvda mòe, shànshér kàru yatot taq gø wedø tvta nòe. Wervt nø ngà dø̀m kònglap yv́ng hang nø Armagedon mvzàn kadø bø̀n lung, kadø vshv́m dø bø̀n lung lùng dang vsvng tiq gǿí dvda mò dø vkà yà ngà we hang ngà dø̀m kònglap dvcvt ngò we íe. Dvtan kàru 20 tot 7 ciq kèní 10 ciq taqò mvshǿl nø Ezekiel kàru 38 tot nvng 39 tot taqò mvshǿl í dv̀ng wàe. Dvtan kàru ya ciqla taq shø̀ nò we mvshǿl nø kadø dø í lung dang nø Ezekiel kàru 38 tot nvng 39 tot ni taq mvtí mvni shø̀ nòe. Ya ciqla taq shø̀ nò we mvzàn nø Ezekiel kàru 39 tot 11 ciq taq mvzàn welùng nø tìnóng vshi nv̀msvr lap chàng wá mvnv́m rìò vkong tǿò we vkong taq bø̀n lùnge. We vkòng taq nø cèl wá nvng di we vcáng angò dvzv́rrì, vcáng í yòmò nø dvkø̀m vtnà we vsvng rì nø we vkòng taq shì vnàng rì nø vsvng rìí shvngøt shvlá, shvngøt shvlá døp wedø køm lú ngòe. Wekvt nø we vkòng taq cèl wàlv́m tvkømshì ráì we vsvng rìò cèldv́mrì gø, shøngrì gø cèldv́m shøngrì nø shvngøt nøng døp vsvng rìí wv́r lú ngòe. Kamwá gø mvrà lùng, shønglá gø mvrà lùng, wa lùng 9 ciq taq shø̀ nòe. Iwe cèldv́m werì shvngøt nøng wv́rlv́m nvng shvngøt shvlá vnàng rì kømlv́m wa lùng nø angkà taq wedø wa kà ang lvjøm dø nø damø̀í nì yalùng nø mvshv́r pvrá kà í vdùe. Vzv̀ng angkvt angkvt shø̀n bǿngà dø tiqdvchá Yoda vsvng rìò dvdvm nøt taq angmaqò vtung taq nvmbat shvngøt nø gø̀gøm we, kø̀mzøp we, dang mvshv́l pvrá langò kà té í rvt nø mvdø̀ng nø cèldv́mrì shvngbe gø wedø angshí gvyøp lú ngò lùng, mvngv́mshì dø shvté nà lú ngò lùng svng wa we í vdùe. Wekvt nø shì vnàng rì gø shvngøt shvlá køm lú ngòe wa kà gø Dvtan kàru 20 tot 8 ciq taq cèl vshvt rà yv́ng la dvkǿmshì ra dø Sataní vsvng í yòmò we vsvng angmaq bø̀ng nø nvmuk dvrá zí shèl dø luqe wa shø̀ nò rì shvngbe nø vnàng wá ngv́mshì lung lùng svng tvnúò we mvshv́l pvrá kà í vdùe wvng ngàí nø dvdvmòe. Iwe Gog nvng Magog dvcìrì wa lòng dang vsvng rìí pǿnò we gvzá v̄le, angpv́npv̀n v̄le, pǿn màbung we v̄le. Iwe rvgaq vbì gurtùng taq vl we vsvng dvcì wa kàí dvtanò we nø, Gog nvng Magog nø Armagedon mvzàn welòng taq tvkǿmshì ra we mùnggàng vsvng shvngbe svng tvnuò kà íe. Rvgaq vbì gurtùng nø mùnggàng køp svng tvnuò we mvshv́l pvrá kà íe. Wervt nø Gog nvng Magog nø we mvzàn taq vbá lung we vsvng, mùnggàng vsvng køp svng tvnuò we mvshv́l pvrá kà í we nø rvgaq vbì gurtùng wa kà í dvtanòe, nvmchvng rìe. Shvtciq taq shø̀nò we Magog dang nø Nv̀mlat Nv̀mpv́ng kàru 10 tot 2 ciq taq dvtanò dø tiqdvchá Magog nø Nowa ang pvlí í yàngì. Yafet angcè, Nowa angcè, Yafet nò angcè pè Magog í yàngì. Nowa ang pvlí Magog í we yaciq taq nø dvtanòe. Ezekiel kàru 38 tot 2 ciq kèní 3 ciq vdùng taq Gog nø Magog mungdv̀n nò Meshek Tubal dvcìò vgō shø̀lshú í we shø̀nòe. Magog mungdv̀n nø nvmukdvrá Naq nvng Caspian nvmukdvrá tø̄ we tvnù gó lap mò mungdv̀n í yàngì wa nø shø̀nò. We mungdv̀n svng tvnuò kà íe. We mungdv̀n svng tvnuò kà í we Ezekiel kàru 39 tot 2 ciq taq tvnù go vtvng rvgaq kèní ngàí nà svng shøl nø Israel shvgùngrì svng cèl vtú dvzv́rlv́m íe wa kà rvt. Vsvng tiqmaqí yalùng nø lv̀ngdǿm nìlá taq gvray rvcv́ng cèrì kaq svng vrèò nø mvzàn wà lú ngò rì nø Russia í lùnge. Wekvt nø rá tvnù go vtvng rvgaq kèní vyv̀n daqe wa kà rvt nø, we vsvng werì nø mìwà rì gø í lùnge wa angpv́npv̀n dvhuò we kà wedø dvshá ngò we v̄le. Nowa angcè Yafet angcè nø Gomer, Magog, Madai, Yawan, Tubal, Meshek nvng Tiras maq í yàngì wa shø̀n we kà taq yayv́ng Magog nø Nowa ang pvlí toshø̀n bǿngà dø, Yafet angcè pè, Nowa angcè, Yafet angcè Magog í we shø̀nò nø yayv́ng Tubal nvng Meshek wa kà yagǿ niò bø̀ng dø vbung we Russia mung taq Moscow nø Meshek wa kà nø Moscow svng wàe. Tubal wa kà nø Tobolsk wa we Russia wamà tiq wamà svng tvnuò kà íe. Wervt nø 1991 nøng taq Grant Jeffrey wa tø̄shì pèí kà dvtot kà, Ezekiel taqò kà dvtot kà mvshǿl svng pǿnò we wa vrū vrūò nø welùng nø Russia dv̀m mvdaq Mikhail Gorbachev í shø̄ lò nø Arab vsvngrì svng shø̄ lò nø Israel dvcìrì svng mvzàn wà lú ngòe. Wekvt nø we mvdv̀m vra vmv́ng yà ngì we kàgvp shøpdek gø 2000 nøng taq la lo nò nø 2000 nøng taq nø Yerusalem wamà taq shànshér tø̀ng nø noqngø̀m tø̀ng nø vrvng lú ngòe. Wa nø kàdvtot yà ngà. Kàdvtot kà mvshǿl yalùng Ezekiel kàrú taq vrūò we mvshǿl nvng Dvtan kàrú yaciq la taq shø̀n we mvshǿl nø we 2000 nǿng vdùng taq vhø̄m ràe wa nø kàyv́ng màyv́ng shvbráò weí vsvng rì nø ziqziq vrong nø vzú vzà bø̀n dvzv́r yà ngà. Inìgø wenǿng tuq ráì nø wenǿng vlea mì akvt nø 2022 nǿng í ráì nìgø angmaqí kà tvhuò dø mvbø̀n. Wedø í rvt nø kà tvtot kà nø yalùng svng wàe kulùng svng mvdø̀ng tvnuòe wa kà tvhu vsvng rìò kà taq nø nøngmaq mvkv́mlv́m gvzà yashì ràe nvmvchvng rìe. Iwe Gog nø kagǿ í we nø nøngmaqí chvk mvsháì. Iwe Israel dvcì Yoda vsvngò mvshǿl mvyvng svra pè Yosefa tø̄shì pè yvrū yà ngà we taq Gog wa tø̄shì pè nø Lidia mung koqkvm í yà ngì. Ang nø kàtvtotshú Ezekiel vzv̀ng kaq 50 nǿng vle dø Lidia mung koqkvm washì yà ngì we tiq pè íe wa nø shø̀n yà ngà. Iwe yapè nø Israel dvcì gvrayò bashà ngv̀nshà nø mø̀í yv̀ng. Iwe vsvng rìí dvda mò we nø Gog nvng Magog nø Israel dvcì cèrì Kanan mung svng tuq lúngì dvgvp Israel dvcì cèrì kaq vtù yà ngà we ngv̀nshà wáshì yà ngì we Dvcì rø kàru 24 tot 7 ciq taq shø̀n ò we Amalek koqkvm Agag nvng vrá 1 Samuel kàru 15 tot taq shø̀n ò we Bashan koqkvm Og bø̀ng nvng tvné vbung dø Gog Magog wa bø̀ng nø táshì rvt Israel dvcì gvrayò bashà rì svng ngv̀nshà wáshì rì mvshv́lpvra lv́ng yà ngà bø̀ng í dø shvmé wa nø mungkà svrarì tékaq í dvda mòe. Gog nvng Magog nø gvrayò bashà rìò ngv̀nshà í ra dø Ezekiel kàru 39 tot 2 ciq taq nø dvta nòe. 8 ciq taq shø̀n ò we vsvng luksukrì nø nvmuk dvrá zíshèl dø luqe wa shø̀n ò we gvray bashà rì svng cèl vtùò we mvzàn wedv́ngte luq we vsvng rì nø tó shø̀n bǿshà dø Ezekiel kàru 39 tot 11 ciq taq dvtan bǿà dø tiqdvchá Armagedon mvzàn lv̀ngdǿm lùng nø tìnúng vshi nv̀msv̀rpa chàngwá mvnv́m rìò tvrà mø̀í ni chàngwá mvnv́m rìò vkong taq bø̀n lùnge wa shø̀n òe. Ezekiel kàru 39 tot 9 ciq kèní 10 ciq vdùng taq dvtan bǿà dø tiqdvchá vsvng werì nø welùng vkong taq chàngwá mvnv́m rìò vkong tìnúng vshi nv̀msv̀rpa vkong taq dvkǿmshì nø weyv́ng shvngbe shì lùnge. Gvrayí cèlwà daqò we vsvng werì shvngbe svng wedø dvyom lú ngòe wa shø̀n ò lùng nø wezàng taq bø̀n lùnge wa nø Ezekiel kàru taq nø shø̀n ò. Iwe jø̀ngjǿng ni yazàng taq bø̀nlv́m lùng svng wa ma wa lùng nø kagǿí gø mvsháò, nøngmaqí gø mvsháì. Iwe mvzàn yalùng nø gvray bashà rì kaq svng vréshì we shátnò we mvzàn nø gvrayí dvdv́ng daqò mvzàn lv̀ngdǿm lùng í we tvrà wa nøngmaqí sháìe. Toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá Gog nø Magog mungdv̀n ò shølshú íe wa shø̀n ò dø tiqdvchá Gog nvng Magog nø rvgaq vbì gurtùng taqò vsvng rì shvngbe svng tvnuò we mvshv́lpvrá kà í dø tiqdvchá gvray svng màtó nø vsvng lap washì we vsvng dvcì rì nø munggang køp kèní mvzàn, Armagedon mvzàn lv̀ngdø̀m lùng nø weyv́ng dvdv́ng lú ngò dang, shànshér kàru yaciq la taq dvta nòe. Yalùng nø lv̀ngdø̀m mvzàn í lung lùng svng tvnúò we kà í we yayv́ng dvta nòe. Toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá Armagedon mvzàn yalùng nø lv̀ngdø̀m mvzàn í we, tvrà nø Tvtan kàru 16 tot taq gø dvta nò nø mvgv́m màshvla vsvng rì kaq svng nø angshí gvray gvsvngí gvyaq lú ngò dang dvta nò nø, Tvtan kàru 19 tot taq nø zømnaq svng gvrayí dv́ngke daqò we tvrà dvta nòe. Wervt nø Tvtan kàru 16 tot, 19 tot. Wekvt nø Tvtan kàru 20 tot 7 ciq kèní 10 ciq taqò mvshǿl nø Armagedon mvzàn yalùng svng tvnúò we mvshǿl íe. Iwe 16 tot taq nø gvray kaq mvkv́m we mvgv́m màshvla rì svng gvray gvsvng gvrayí tvng dang shvmv́ng daqò dang shø̀ nò nø vsvng ang dvzv́r í we, Satan dvzv́r í we zømnaq svng gø tvng dang dv́ngke daqò dang dvta nò weí Satan nvng angò dvzv́r rì svng gø ang mèpv́ng cà nò we angí yòmò we vsvng rì shvngbe svng gø lv̀ngdø̀m gvrayí kà ngé daqò lùng dvta nòe. Wekvt nø 9 ciq røng dakngòe. Angmaq nø mungdø̀ng tvng kèní kø̀m ráì nø gvray bashà rìò cèldap nvng gvrayí vshúngshaq wamà svng wa ngòe. Wedø ínìgø muqlàng kèní svmì dvjá daqà weí angmaq svng kìgí vkatná mì wa shø̀ nò. Yayv́ng gvrayò cèldap wa lùng nø darì Israel dvcì cèrì Ejip mung kèní bv̀n ráì dvgvp cèldap dø wedø vrá ngò nø ang cèldap dø ang mvdò mvdò vrá ngò nø shvt kopshì yà ngì lùng svng tvnúò we kà í rvt nø vná rvgaq tø̀mø gvray gvsvngò rvcv́ng cèrì nø yv̀mbv̀n rvcí we werì svng, Satan nò ang dvzv́r rìí nø ngv̀nshà wáshì nø gvcá nò we gvyaq shvtè nò lùng dang tvnúò we kà í dvshv́me. Gvrayí vshúngshaq wamà wa lùng nø té nø Yerusalem wamà svng tvnúò kà ínìgø gvrayí vshúngshaq wamà nø rvgaq tø̀mø vl we gvrayò shvngø̀mré rì shvngbe svng tvnúò we mvshvl pvrá kà íe. Gvrayò shvngø̀mré svng vréshì we cáng nvng ang mèpv́ng zv̀n nø gvray shvngø̀mré svng vréshì rì svng nø muqlàng kèní svmì dvjáò we nvng gí wv́r lú ngòe. Wedø wv́r bǿà wa shø̀ nò we kà nø darì Eliyaí wà yà ngà lùng svng gø dvdv̀m rǿn dvzv́r we kà íe. Muqlàng kèní svmì dvjáò weí angmaq kìgí vkatná mì wa kà nø darì gvrayí Sodom nvng Gomora wamà nvng weshvnvng mvrèngrì svng muqlàng kèní gàn svmì dvjáò weí nvng gí wv́rá yà ngà, wv́r yà ngà weí angmaq svng kà ngé yà ngà lùng svng dvdv̀m rǿn dvzv́r we kà íe. We mvdv̀mø kà tvtotshú Eliyaí gø muqlàng kèní svmì dvjáò nø Israel koqkvm Ahaziaí dvzv́r ratnà we cèlcèrì 50 gǿ svng muqlàng kèní svmì dvjáò we vní mvdò svng wedø sòngshí vkat dø muqlàng kèní svmì dvjáò we vkat dvzv́r yà ngà pà í dv̀ng wa dvgá nì vsvng werì kaq gvrayí wà lú ngò dang dvtá nò we dvtán kà íe. Ya tvrà nø 2 Koqkvm kàru 1 tot 10 ciq taq gø, 12 ciq taq gø dvta nòe. Gvrayò rvcv́ngcèrì kaq ngv̀nshà wáshìrì svng nø lv̀ngdø̀m taq nø welùng í dv̀ng wa gvrayí muqlàng kèní svmì dvjáò weí nvng gí wá rò nø shvmv́ng bǿò we tvrà dvta nò lùng íe. Akvt nø 10 ciq røng dakngòe. Vsvng kaq yò mò we cv́ng koqkv́m pè svng nø zømnaq nvng mvdøng mvman we kà dvtotshú pè gur bǿà we gàn svmi tìdøm mvdùng svng gur bǿòe. Angmaq nø weyv́ng vyv́ng yaqdø̀ng dvciq lvpat dvshà mvhøt lùnge. Yaciq taq cv́ng koqkv́m pè wa leng yv̀ngshà lùng nø shìjv́n íe. Helini kà taq nø diabolos wa kà í rvt nø vcáng wa kà í dv́ng wae. Cv́ng koqkv́m wa kà nø angke kà taq màvl. Welùng nø cáng svng wa kà í rvt nø vcáng wa kà vrv̀me. Yayv́ng shø̀ nò we kà nø lv̀ngdø̀m gvrayí mvkv́m vsvngrì kaq kàngé daqò dvgvp nø cáng svng gø gvrayí wedø svmi tìdøm svng gur bǿò nø vrá ang dvpvt mvdøng mvman we kà dvtotshú rì svng gø, vcáng ang dvzv́r zømnaq svng gø angò kà dvtotshú mvdøng mvman we kà dvtotshú rì svng gø lv̀ngdø̀mø nø svmi tìdøm svng dvjáò nø dvciq lvpat dvshá dvzv́r lú ngò dang gvrayí lv̀ngdø̀m kàngé daqò dang Armagedon mvzàn gvrayí nø yadø dvdv́ng daqò dang dvta nò we kà íe. Yalùng nø Armagedon mvzàn ya Dvtan kàru 20 tot 7 ciq kèní 10 ciq taq shø̀ nò we mvzàn nø Yesu svng ka mì we gvray rvcv́ngcè rì shvngbe nø muqlàng taqlvp èlù bǿì mèpvng bø̀n lúng we mvzàn íe. Zv̀ngshø̀n bǿngà dø tiqdvchá Armagedon nø Hebru kàí Harmagedon wa tøò we zàng svng wae. Harmagedon nø Hebru kàí nø Armagedon nø Heleni kà íe. Zv̀ng kaq shø̀n bǿngà dø tiqdvchá Armagedon wa tøò zàng yv́ng nø Israeli mung taq mvzàn vchuq kvt mvdv̀m bø̀n yà ngì we shvrà í rvt nø Armagedon nø lv̀ngdø̀m gvrayí vcáng svng gø vcáng mèpvng cà nò rì svng gø kàngéò nø shvmv́ng lú ngò dang dvta nò we shø̀ngran kà íe. Magedon wa kà nø vsvng dvzvt rà wa we lvjø̀m vl we bø̀ng íe. Cáng nvng gvrayò ngø̀nshà rì shvngbe svng nø yalùng mvzàn taq kàngéò we yalùng taq gvrayí dvciq lvpat shvmv́ng lú ngòe. Yalùng nø lv̀ngdø̀m mvzàn í we nø 10 ciq yaciq taq cáng pè svng nø zømnaq nvng mvdøng mvman we kà dvtotshú pè gur bǿà we gàn svmi tìdøm mvdùng svng gur bǿòe. Angmaq nø weyv́ngø vyv́ng yaqdø̀ng dvciq lvpat dvshà mvhøt lùnge wa kàí dvta nòe. Armagedon mvzàn lv̀ngdø̀m mvzàn yalùng nø Vkàng Yesu nøngmaq svng lú nvng dì daq nø muqlàng taqlvp nøngmaq svng èlù bǿì mèpvng bø̀n lung we mvzàn íe. Mvzàn welùng taq nø nøngmaq màbá ráì. Mvzàn welùng rvt nøngmaq nvrø̀m bóm mvrá wa lùng nøngmaqí shá ràe, nvmvchv̀ng rìe. 1000 nǿng mèpvng Satan svng tiq rvtø̀cè shvlàng lú ngò dvgvp bø̀nlv́m rì tvrà nø Dvtan kàru 20 tot 7 ciq kèní 10 ciq vdùng taq shø̀ nò rì yàyv́ng béá mì.